Merhabalar, kalça bölgenizde ağrı varsa bu ağrının kaynağı kalça ekleminden kaynaklanıyor olabilir. Bunun için bir tane egzersiz göstereceğim. Egzersizimizi emekleme pozisyonunda yapıyoruz. Ağrıyan bacağımızı yukarı kaldırdık, dış tarafa aldık ve dairesel bir şekilde 8 rakamını çiziyoruz. Yavaş bir şekilde yapıyorsunuz. Kalça eklemimiz her yöne dönebildiği için eklem aralığındaki mesafenin daralması hareket kısıtlılığına, kalça ekleminden ses gelmesine ve zamanla ağrılara sebebiyet verecektir. Bu hareketi yaptıkça mobilitemiz yani hareketliliğimiz artacaktır. Teşekkürler.